Hæ, ég heiti Kristín og ég starfa hjá 50 Skills þar sem ég hef komið að uppsetningu á móttökuferlum fyrir nýtt starfsfólk fyrir fjölda fyrirtækja, bæði hérlendis og erlendis. Markmiðið er að auka skilvirkni, minnka handavinnu og bæta upplifun fyrir nýtt starfsfólk. Í þessu myndbandi þá langar maður að sýna ykkur drög að ferli sem ég nota þegar ég er að setja upp móttökuferli hjá nýjum viðskiptavin. Þetta er sett upp í kerfinu Journeys hjá 50 Skills en það er að sjálfsögðu hægt að nota annað ferlakerfi eða bara fá innblástur fyrir ykkar móttökuferla. Þannig að kíkjum á þetta. Ferillinn hefst venjulega á því að starfsmaður kemur úr ráðningakerfi. Það getur verið ráðningakerfi 50 Skills eða eitthvað annað ráðningakerfi eða jafnvel það er bara fyllt út form. Og skulum opna þetta form hérna til að sýna ykkur hvernig það gæti litið út. Það sem að vera að setja inn bara nafn starfsmannsins, netfang, símanúmer og svo velur og lista hver er næsti yfirmaður viðkomandi. Síðan ef við skoðum þá hvað gerist næst eftir að hann sendur yfir, almennt myndi þetta vera alveg sjálfkrafa úr ráðningakerfinu þegar hann er merkt við ráðinn. Þá gerast nokkru hlutir og hérna erum við 3 hlutir sem gerast allir á sama tíma eftir að búið ákveða ráða einhvern. Við sendum form á nýja starfsmanninn, þar sem við sendum hérna form og hérna getum við séð tölvupóstinn sem fer út, velkomin til og nafnið á fyrirtækinu, við hlakkum til að taka á móti þér. Það fyrsta sem við erum að gera, biðja að fylla út þetta form svo við getum klárað ráðningarsamning og stofnað í kerfunum okkar. Hérna getum við opnað formið og séð hvernig það lítur út, þannig að það er ósk eftir öllum þessum helstu persónuupplýsingum. Og rétt til að nefna, þá er þetta sem sniðmátt sem þið hafið aðgang að og getið bara innleitt hjá ykkur ef þið eru með 50 Skills eða bara skoðað og fengið innblástur fyrir ykkur. En þá fyllum við komandi út svona helstu upplýsingar, aðstandanda, bankanúmer, lífeyrissjóð, stéttarfélag, ef hann er með menntun sem hann vill skrá og þarf hann að setja það inn, hvort hann vill nota persónuafsláttinn, ef hann vill nota hann allan eða hluta og svo framvegis. Ef hann vill borga viðbótar lífeyrissjóð, þá getur hann valið það, hvaða sjóð hann vill greiði og þetta er síðan allt samtengt við ykkar kerfi ef þið eru með eitthvað svona launakerfi sem maður er að tengjast við. Síðan er oft verið að biðja um einhverjum svona kynningu fyrir vinnufélaga og þessi kynning fyrir þá sjálfkrafa á samstarfsfólk við skoðu eftir. Stundum er verið óskað til sakavottorði eða einhverjum svona fylgigögnum, það er aðeins misjafnt eftir þá bara starfsheitum og fyrirtækjum. Þetta virkar alltaf vel í síma og svoleiðis þannig að þau fá þetta sent jafnvel líka í SMS-i. Það er kannski svona algengari sérstaklega fyrir framlínustarfsfólk eða yngra fólk að senda formin með SMS-i líka sem fólk getur bara gengið frá sér í símanum. Það sem verið líka með hérna yfirleitt eru áminningar og þá er ég með svona 3 áminningar á 3 daga fresti sem er að fara á starfsmannin ef hann er ekki búinn að fylla út formið. Á sama tíma sendi ég líka póst á yfirmannin þar sem ég fæ nauðsynlegar upplýsingar frá honum. Þar sem ég senda hann bara til hamingju með ráðninguna á nýja starfsmanninum. Við þurfum að biðja um að fylla út þetta form. Og yfirmaðurinn fyllir það út hérna bara upplýsingar um fyrsta starfsdag, deild, starfsheiti og hérna launafyrirkomulag. Þú veist ef það er hérna samkvæmt kjarasamning þá þarf að velja hvaða kjarasamning og launatabla og launaflokk og svoleiðis. En margir eru samt með það þannig að launadeildin launaraðar þannig að yfirmaðurinn sleppur því að fylla þetta út en það er aðeins misjafnt eftir fyrirtækjum. Stundum er verið að velja buddy eða fóstra fyrir hérna starfsmanninn og þá er bara valið og lista hver á að vera buddyin fyrir hann. Sumir eru að láta merkja við hvort starfsmaðurinn er að fá vinnunetfang og hvaða hugbúnað hann á að fá aðgang að, hvaða búnað vantar, hvort það er að greiða símreikning, internet og einhver fatnað. Og þetta er náttúrulega mjög misjafnt eftir fyrirtækjum og getur verið mun stærri eða minna. Þannig að yfirmaðurinn fyllir þetta út. Og svo kannski þriðji atriði hérna er að oft er verið að gera einhverja ákveðna skoðun áður en ráðningarsamningurinn útbúinn bara til að þessi örugglega megi ráða starfsmannin. Þannig að hérna erum við oft verið að sækja til dæmis sakavottorð eða óska eftir því. Það er líka jafnvel verið að óska eftir undirritari heimild aukið sakavottorð að verið að vinna með viðkvæmum hópum. Þannig að það gerist sjálfkrafa, verið að sækja vanskilaskrá, jafnvel atvinnuleyfi, jafnvel setja í bakgrunnsskoðun lögreglu ef þetta er eitthvað svona sérstaklega á einhverjum haftasvæðum og svoleiðis, þannig að það er svona til hliðar oft gert áður en ráðningarsamningurinn er. Og síðan erum við með þetta hérna action sem að býður eftir því að þetta allt þrennt klárist, þannig að við erum með starfsmaður er búinn að fylla út, yfirmaður er búinn að fylla út og kannski bakgrunnsathugun er búinn. Þá heldur áfram í næsta skref. Og þá er oft launadeildin að launaraða eða þá yfirmaður á launaraða eins og var forminu undan.
En síðan verður það bara ráðningarsamningunum sjálfkrafa til og þá erum við oft líka hérna með ólík sniðumátt fyrir ráðningarsamninga og jafnvel líka hægt að setja handvirkt inn ráðningarsamninga að vera að ráða forstjóra eða eitthvað svolítið sem á kannski ekki að vera hérna alveg staðlagur ráðningarsamningur. Og þá bara samningurinn settur inn og þetta bara vörðskjal og þá sjáum við hérna þetta fyllist út sjálfkrafa. Það fer bara inn starfsheitið, nafnið, síminn og allt svoleiðis inn í ráðningarsamningin. Þannig að hérna búin að tengja bara inn gögnin sem komi úr fyrri formum, þannig að þau flæða sjálfkrafa inn. Þú veist, hérna ég með bara svona réttileg sýni, þá get ég hérna sett inn til dæmis starfsheitið, þá get ég flett upp hérna forminu sem það sem var sent á yfirmannin, hérna bara formið fáum nauðsynlega upplýsingar frá yfirmanni og þá get ég sett inn hérna deildina eða starfsheitið og bara mappa eða svona inn. Þannig að það fer sjálfkrafa inn í samning eða inn í það sem gerist á eftir. Síðan sendum við samningin í rafræna undirritun og hérna þá tengt við þann undirritunaðila sem þið notið, hvort sem það Signet eða Tactical eða Doccubit eða í raun og veru hvaða undirritunaðila sem og svo yfirleitt stoppar ferlið hér, svona hjá flestum. Það býð eftir undirrituninu áður en það gera neitt annað, af því að þú vilt ekki lendi að vera komið starfsmann að byrja sem kannski ekki búin að undirrita samning og svoleiðis. En leið og báðir aðilar eru búin að undirrita samningin, þá höldum við áfram hérna að þá gerist alls konar hlutir og ég ætla að fara aðeins með ykkur í gegnum hvað svona algengast að gerist beint eftir að ráðningarsamningur undirritaður. Við erum eiginlega alltaf að stofna starfsmann í launa eða mannauðskerfi eða báðu og þá eru þið bara með ykkar kerfi og kannski rétt að nefna líka að öll gögn fara yfir líka. Þú veist, þannig að við erum að vista inn í mannauðskerfið, ráðningarsamningin, prófskírteinin, öllum gögnum sem var skilað inn, hvort sem það var yfirmaðurinn og starfsmaður sem skilaði þeim inn. Síðan erum við hérna með aðra grein sem eru svona samskipti við yfirmannin. Þá erum við yfirleitt að senda fundaboð í dagatal yfirmannsins. Þannig að við bókum á fyrsta vinnudegi, þá setjum við inn fundaboð á yfirmannin, þannig að þessi Jón Jónsson hefur störf þennan dag, myndi að taka vel á móti yfirmótunum og það er það bara frátekið í dagatali yfirmanns á fyrsta vinnudegi. Þannig að það er svona til að tryggja það að ekkert gleymist. En jafnframt sendum við yfirleitt líka áminningu kannski 2 dögum fyrir fyrsta vinnudag eða daginn fyrir á yfirmannin. Þannig að við sækjum þá netfang yfirmannsins sem það setjum inn. Þannig að við minnum á að við komum til að byrja eftir 2 daga. Þetta er það sem er sem tengt yfirmannin. Svo skulum við skoða næst samskipti við starfsmannin sem er kannski jafnvel ennþá mikið verið fyrir góða upplifun fyrir nýtt starfsfólk. Yfirleitt sendum við póst sjálfkrafa beint eftir undirritun samnings. Þannig að við komum til færi hérna póst og þið getið valið að senda út frá ykkar netfangi. Þannig að flestir eru að senda hérna frá kannski mannauður, eitthvað fyrirtæki eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það kemur frá ykkur svona persónulegra, jafnvel oft bara frá persónulega netfangi mannustjórans eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er hægt að stilla það. Þannig að við sendum á nýja starfsmenn, hlökkum til að fá þig, bara hæ, nú er ráðningarsamningur undirritað og við viljum bara bjóða þig strax í teymið og svo skrifar eitthvað svona fallega texti til starfsmannsins sem býður hann velkominn. Síðan erum við með eitthvað sem gerir svona á ákveðnum tímum, bara líka til að fólk upplifi ekki einhverja óvissu, bara þið munaðu eftir mér. Þannig að við erum að senda kannski almennt, kannski viku fyrir fyrsta vinnudag, þá sendum við kannski einhverja hagnýtar upplýsingar, höfum oft yfirmannin í CC hérna, já nú er vika í fyrsta vinnudaginn þinn og hérna eru svona helstu upplýsingar, þú veist hvernig er með hádegismat, hvað er að leggja, eitthvað svona, þannig að fólk aðeins fær hérna póst og tilfinningu fyrir því að það sé verið að bíða eftir því. Oft erum við að senda líka eitthvað hérna daginn fyrir, sumir eru bara að senda annarkvort, bara sjáumst á morgun, þú veist það setja ykkur á móti þér, eitthvað svoleiðis. Og síðan erum við oft að senda líka á fyrsta vinnudegi á nýja starfsmannin. Þá sendum við hérna, og þá erum við þetta yfirleitt hérna að senda á vinnunetfangið á starfsmanninum, þannig að það er svona almennt gert þannig, að þá sendum við velkominn fyrsta daginn, við vonum eiga frábæran vinnudag, við þurfum að biðja kannski að klára fræðsluna á þessum hlekk. Eða einhvern svona checklista sem starfsmenn þarf að opna. Þannig að við opnum það, þá sér hann hérna eitthvað myndband kannski til að horfa á, eitthvað svona kynningamyndband, það sem að merki við bara já ég er búin að horfa á myndbandi, þú veist þetta getur verið alls konar fræðsla. Við erum líka almennt, ef fyrirtæki eru að nota fræðslukerfi, þá erum við bara að stofna starfsmannin í fræðslukerfinu sjálfvirkt og skrá hann í rétt námskeið sem hann þarf að taka. En ef fyrirtækinu er ekki með fræðslukerfi þá eru þau mörg að nýta sér eitthvað svona létta fræðslu hér. Biðja fólk að fara inn á starfsmannabókinu og merkja við að við lesið eða staðfest eða eitthvað svoleiðis.
og svo einhver kannski checklisti sem að viðkomandi á að klára fyrsta daginn eða fyrstu vikuna, eitthvað svoleiðis, svo getur hann bara vist að halda áfram síðar eða merkt við að sé lokið. Og það síðan að fara sjálfvirkar áminningar ef hann ekki klárað og svo þetta að senda jafnvel áminning á ykkur eða á yfirmannin ef það kannski liðina 2 vikur og hann ekki búin að klára þennan lista. Þetta líka mikilvægt oft fyrir alls konar þá sem með eitthvað svona vottanir, þá getur við staðfest að viðkomandi hafi klárað að lesa eitthvað, hann getur jafnvel undirritað, hann hafi kynnt sér einhverja stefnur eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það svona misjafnt hversu mikið fyrirtæki gera hér. Kannski síðasta sem tengist starfsmannum á þessum tímapunkti að ef að viðkomandi ætlar að nýta uppsafnaðan persónuafslátt, hann merkti við fyrsta formuna að hann vildi nýta uppsafnaðan persónuafslátt, að þá erum við þetta sem launadeildin hefur kannski sérstaklega áhuga á, að við erum 16. dag mánaðarins þegar persónuafslátturinn er komin á hreint, inneignina persónuafsláttunum er komin á hreint, að þá óskum við eftir yfirliti launagreiðanda. Þannig að þá sendum við á starfsmanninn bara hæ, þú óskar eftir að nýta uppsafnaðan persónuafslátt, hér eru leiðbeiningar hvar þú sækir yfirlitið, þannig að hann fyllir út sér form þar sem fari leiðbeiningar bara hvert hann á að sækja yfirlitið og hleður því inn hér. Síðan færast launadeildin yfirlit launagreiðanda sent beint, en það sem er kannski algengara hér fyrir þá sem erum með tenginga við launakerfin að við erum að setja sjálfkrafa inn persónuafsláttinn, við getum notað gervigreind til að lesa úr hvað þú ert mikla inneign og allt svoleiðis, þannig að það fer bara sjálfkrafa inn og launadeildin færir bara tilkynningu að þetta sé komið inn á þess að þurfa að gera neitt. En það er aðeins misjafnt hvernig launadeildin vill gera það. En það getur spara gríðarlega handavinnu að setja þetta sjálfvirkt í gegn með gervigreind. Síðan erum við það sem er líka vanmetið eru samskipti við þriðju aðila, af því að það er alltaf verið að senda kannski eiginlega svona flesti tengja við síma á internet. Það er alltaf verið að skrifa tölvupósta á símafyrirtækið, en þá er hægt að setja það inn sjálfkrafa. Þannig að ef að, þá er ég með bara svona skilyrði að ef að til dæmis yfirmaður merkti við að greiða fyrir síman eða það er ákveðin starfsheiti eða bara allir starfsmenn, það er svolítið og misjandi fyrirtækjum, að þá sendum við sjálfkrafa beiðni á símafyrirtækið. Hvaða símafyrirtæki sem eru með, þau eru öll farin að taka á móti svona beiðnum í gegnum 50 skils, að þá sendum við bara beiðni úr ykkar nafni að færa símreikningin hjá honum Jóni sem er að byrja yfir á þetta fyrirtæki. Og upplýsingur hvað á að greiða, jafnvel í hvaða áskrift hann á að fara, það getur aðeins misjandi starfsheitum. Og þá staðfestir símafyrirtæki að búið sér afgreiða. Þannig að þið sjáuð alltaf, svo bara þegar þið horfið á ferlið fyrir einhvern og svo getið hort á starfsmann, þá getið séð nákvæmlega bara hvað er búið hjá honum og hvað er ekki búið. Þannig að það er aldrei óvissa hvort eitthvað hafi verið klárað. Sama síðan með svona þriðja aðila, bara svona annað dæmi til að nefna eru ljósmyndarar. Það eru mjög margir sem senda í ljósmyndun og þá fær jafnvel starfsmaðurinn að ákveða hvar hann er alltaf að fara í ljósmyndun ef það eru á mörgum svæðum eða eitthvað svoleiðis. Að þá fer bara tölvupóstur á ljósmyndarann, annarkvort bóka ljósmyndarinn eða þá starfsmaðurinn fær leiðbeiningar að bóka, en síðan fær ljósmyndarinn svona form sem hann setur myndirnar inn í þegar hann er búinn að taka myndirnar. Þessar myndir flæða síðan sjálfkrafa inn í öll kerfin ykkar, þannig að þau flæða inn í mannauðskerfið, flæða inn í sem er að vist þetta í eitthvað SharePoint eða skjalakerfi eða hvert sem er. Og hún getur líka farið inn á tilkynningu, þannig að margir eru til dæmis ef þú ert með tilkynningu inn á eitthvað svona samfélagsmiðla, Workvivo eða eitthvað svona svoleiðis, þá getur myndir farið með tilkynningunni bara sjálfkrafa nýja starfsmannin. En þetta er einmitt svona líka algengt með mötuneyti, bílastæði, gjöf, aðgangskort, fatnað, búnað, glerugu, alls konar svona hlífðarfatnað. Þannig að þær beiðni geta bara farið sjálfkrafa út og kannski mjög algengt að sjálfvirkni með þar. Þá fyrir við yfir í næstu grein sem eru samskipti við vinnufélaga. Ef það er buddy fyrir starfsmannin, eins og ég sá áðan, þá valdi ég kannski hvort það ætti að vera buddy og hver það ætti að vera. Að þá sendum við á buddyin svona gátlista, bara takk fyrir að vera buddy, þú ert fyrir þennan starfsmann og hann það kannski haka við þú veist, einhverjir svona verkefni sem hann ætlar að gera fyrstu vikuna, fyrstu daginn og eitthvað svoleiðis og staðfesta hann sé búinn. Og það er að spinna mikið út frá þessu. Margir eru líka að kynna buddyin og starfsmannin kannski viku áður en starfsmannin byrjar eða eitthvað svoleiðis, þannig að það er alveg að taka þetta mun lengra. En svona almennt gagnvart kynningu fyrir annað starfsfólk þá upplýsum við samstarfsfólki hér og sendum kannski inn á annarkvort sendum eitthvað tölvupóst á alla að einhver hafi verið að byrja, það er kannski svona sjaldgæfast, kannski algengast er að setja inn á einhverja rás á Teams eða inn á Slack
eða jafnvel inn á einhvern svona samskiptamiðl eins og ég nefndi Workvivo eða Viva Engage eða alla þessar miðla sem eru svona búin að taka af Facebook núna. Þannig að þá getur bara skilaboðin farið sjálfkrafa inn og þar erum við einmitt, kannski eins og ég nefni hérna, þá erum við ofta að deila hérna. Þú veist, Jón Jónsson deildi eftirfarandi skilaboðin sig og þá ég að sækja bara gögnin í formið þar sem hann fyllt út og það er raunverulega engin handafinn en verið svona að skapa skemmtilega stemmingu bara hvernig við kynnum fólk og enginn gleymist. Síðan erum við með hérna aðgang og búnað. Það er líka gríðarlega tímaspennandi þá fyrir aðra deildir, sérstaklega fyrir tölvudeildina. Almennt reynum við að stofna sjálfkrafa í kerfum. Flestir vilja fara þá leið, alla leið. Þannig að á fyrsta starfsdegi, bara klukkan 7 morguninn eða hvernig sem að þá erum við að stofna þá í Azure AD eða ég stofna netfang fyrir þá, öllum tímaskráningarkerfum, fræðslukerfum, sölukerfum, bókhaldskerfum, bara öllum kerfum sem þessi starfsmaður á að fá aðgang að. Og þá yfirmaður oft búin að merkja við hvaða aðganga. Þannig að það er enginn að mæta fyrsta vinnudaginn og bara ennþá að bíða eftir aðganginum að kerfinu til að geta byrja að vinna. Heldur gerist það bara sjálfkrafa. En sumir vilja kannski ekki fara alla leið sjálfurinn þar, heldur vilja hafa aðeins svona varnagla á þessu og þá er líka hægt að senda bara beiðni á tölvudeildina að veita þessa aðganga. Og hún fer kannski í gang bara 2 vikum fyrir fyrsta starfsdag að þá fer beiðnin á tölvudeildina. Með þá öllum þessum upplýsingum eins og við sjáum hér bara hvenær er fyrsti starfsdagur, hver er næst yfirmaður, þannig að allar réttu upplýsingarnar fara inn á stöðlu formi á þann hátt sem að tölvudeildin vill fá upplýsingarnar. Þannig að það er ekkert óljóst í raun og veru þegar þau fá beiðnina. Algengast er að þetta sé Jira-beiðni þar sem að flest tölvuteymi er að nota Jira en það getur líka verið bara í hvaða beiðnakerfi sem hvort það er Asana eða Freshdesk eða Zendesk eða bara því beiðnakerfi sem þið notið og stofnast beiðnin þar. Kannski síðasta hérna er síðan þá bara það sem gerist eftir fyrsta vinnudaginn. Þá sendum við hann í eftirfylgnisferli sem við skulum kíkja á og þá setja hann yfirleitt í svona ferli til að fá endurgjöf og síðan ef þetta er tímabundin ráðning þá er ég ofta að senda í sérferli fyrir það sem er verið að kanna hvort að starfsmaðurinn fara áframhaldi fastráðning og hvað gerast eftir tímabundin ráðninguna. Þannig að við kíkjum á það eftir augnablik. Hérna eru svona nokkrar ábendingar bara fyrir ykkur hvernig þið getið bætt við gervigreind, sumir eru að ráða starfsmenn sem yngri en 18 ára og þá þurfa forræðamaður að undirrita samninginn. Ef þú ert að fá starfsleyfi þá verður ósk eftir skírteinum fyrir það, ef þú þarft starfsleyfi fyrir starfið. Stundum er einhver annar undirrita, stundum er einhver svona fatastærðir, það er alls konar svona hugmyndir hér sem þið getið vilja skoða. Það eru önnur skjöl sem að vera að undirrita trúnaðaryfirlýsingar eða starfslýsingar eða eitthvað svoleiðis. Starfsmannafélagið oft involverað inn í ferlið einhvern hátt og svo er náttúrulega fyrir opinbera aðila þá er skjölun svona lykilatriði þannig að öll skjöl skjala sjálfkrafa í skjalakerfið og ekki þarf að vera hlaða þeim niður á tölvuna og hlaða þeim upp einhvers staðar annars staðar. Hérna eru kannski svona bara leiðbeiningar það sem þið þurfið að gera ef þið takið þetta sniðmát þá þurfum við að uppfæra listi yfir stjórnendur og svona aðeins svona leiðbeiningar hvernig þið nýtið þetta sniðmát fyrir ykkur. En kíkjum aðeins á þá hvað gerir þarna ferli fyrir endurgjöf sem hann sendur yfir. Núna erum við komið svona grunninn á onboarding-ferlinu en mér langar að sýna ykkur aðeins lengra og hvað við ofta að gera þar. Þannig kíkjum á ferli sem hann sendur í hér. Hérna erum við komin í ferlið fyrir endurgjöf eftir onboarding. Þetta er yfirleitt sett í gang bara beint eftir fyrsta vinnudag að þá bókum við sjálfkrafa samtal yfirmanns og nýs starfsmanns kannski eftir 4 vikur eða eitthvað svoleiðis. þar sem við tökum frá tíma og þeir sem eru bókaðir á það eru þá yfirmaðurinn og starfsmaðurinn sjálfur og við bókum yfirleitt bara einhver tíma og svo bara færa þessir aðilar tíman ef hann hendar ekki þá eftir 4 vikur. Þá er alltaf búið að setja eitthvað í dagatali þannig að allir vita að við bara hérna er samtalið. Við erum líka senda oft, flestir eru að senda kannski 2 vikum eftir fyrsta starfsdag. Þá sendum við á nýja starfsmanninn og segjum bara hæ, það eru liðna 2 vikur, hvernig gengur og sendum hann hérna form og og við komum ekki til að svara hversu ánægður hann er með móttökuferlið, hvort það starfi uppfylli væntingar og hvort hann fái nægan stuðning, alls konar svona. Þið getið bara breytt þessum spurningum líka eins og ég kannski nefndi ekki á þann, en þið viljið kannski hafa einhverjar aðrar spurningar, bæta við einhverjum öðru spurningum með opnum með aðlaga, þannig að það er alveg bara, þið stillir það alveg upp. Rétt að nefna að þessar kannanir eru ekki nafnlausar, en almennt eru þau trúnaðarmál og verður ekki deilt með yfirmanni. Það sem gerir síðan að ef að endurgjöfin er ekki góð, þá hann gaf hérna einhverja, hann er bara óánægður eða mjög óánægður eða eitthvað svoleiðis sem er nokkuð skilyrði hérna, að þá erum við vilt að biðja mannusvið að skoða endurgjöfina. Þannig að hérna er bara hlekku beint á gögnin, þannig að maður getur farið inn í Journeys og séð séð svona
nánari útskýringar á endurgjöfinni frá starfsmannum. Svo erum við sama fyrir yfirmanninn, þannig að kannski 5 vikum eftir fyrsta starfsdag þá byggjum við yfirmanninn, þá er hann kannski búinn að taka þetta samtal með starfsmanninum, að þá gefur yfirmaður eitthvað svona einhvern hvort að starfsmaður sé að uppfylla væntingar, hvort að myndi ráða hann aftur og eitthvað svoleiðis, og sama ef að matið er ekki gott þá erum við að senda mannusteymið. Og svo eru kannski svona sumir aðilar sem eru ekstra varkar eru kannski að senda nokkur sinnum þetta á, þú veist, jafnvel 3 svar á yfirmanninn bara af því að þau vilja ekki, af því að þau getur oft, sérstaklega í opinberum störfum, þá getur verið erfitt að endurskoða ráðninguna eftir reynslutíman. Þannig að þetta er kannski svona helsta í þessari endurgjöf, en kíkjum þá örstutt á tímabundnar ráðningar. Hérna erum við ferli þar sem að reynslutíma eða tímabundin ráðningu er að ljúka, þannig að oft er að senda í það og þá til dæmis ef þetta er tímabundin ráðning þá erum við kannski 4 vikum fyrir lokadag tímabundnar ráðningar að senda á yfirmanninn og biðja hann að staðfesta hvort það eigi að framlengja ráðninguna eða ekki. Og ef þá að framlengja þá er kannski beiðni að senda launadeild, stundum erum við jafnvel að senda bara samning sjálfkrafa til undirritunar eða eitthvað svoleiðis. Og ef þetta er ótímabundin ráðning þá erum við ofta að tökja hvort hann eigi að fá fast ráðningu, kannski svona svipað svo hinum megin, þar sem við merkjum við að hann eigi að fá fast ráðninguna. Og þá erum við ef þá að framlengja reynslutíma þá gerum við eitthvað annað og kannum hann aftur eftir ákveðin tíma og svo framvegis, en það er aðeins svona misjafnt hvernig fyrirtæki eru að gera þetta og hversu djúpt þau eru að fara það. En þetta er kannski svona grunnurinn að típiskum onboarding-ferlum hjá fyrirtækjum, þannig ég vona að þetta verið innblástur og svo vil ég nefna að þetta er sniðmát sem ég deili líka og við erum með inn á hjá okkur, þar sem að þið ef þið eru að nota Journeys þá getur bara tekið það inn á aðganginn ykkar og svo bara aðlagið að tölvupósta og svoleiðis og tengjum við ykkar kerfi. Þannig að þið getur þá frekar hratt komið upp frábærum onboarding-ferli fyrir bæði nýtt starfsfólk og að spara ykkur handavinnuna. Ég vona að þetta verið innblástur að hvernig þú getur gert frábæran onboarding-feril fyrir þitt starfsfólk.